Risibí e kordial saludo di bo amigo Boyce Edmond Isidora riba e djaluna 23 di yüni aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai studia, nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi por wak ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos tin un bon komprendementu ku Dios ta bai papia ku nos riba djaluna 23 di yüni. E título ta Un obra di arepentimentu. Jonas tabata tin un mensahe masha kla pa e hendenan di Nínive, i Jonas a kuminsá drenta e siudat durante e promé dia di biahe. E ora ei el a grita i a bisa, Aki kuarenta dia Señor lo destruí Nínive. Jonas tres, kuater. Ta parse basta kla, e lugá tabata kondená. Despues di tur kos, esei no tabata palabra direkto di un profeta di Señor? Pero kiko a sosodé ku Nínive? Nos ta bai lesa Jonas tres, sinku te ku dies. E ta bisa, E ora ei e hendenan di Nínive a kere den Dios, i nan a proklamá un yunamentu i a bisti paña di saku for di esun di mas haltu te na esun di mas humilde. Ora ku e rei di Nínive a haña e notisia, el a lanta for di su trono, a kita su mantel, a bisti paña di saku i a bai sinta den shinishi. I el a saka un dekreto ku tabata bisa den Nínive, Pa e dekreto di rei i su nobelnan, no laga ningun hende, ni bestia, ni baka, ni karné kome nada. No laga nan kome ni bebe awa. Ma laga tantu hende komo bestia wòrdu tapá ku paña di saku i laga hende sklama na Dios ku tur sinseridat, pa kada un bira for di su mal kaminda i for di e violensia ku tin den su man. Bo no sa nunka. Ainda Dios por bira i repentí i kita su rabia ardiente, asina ku nos lo no peresé. Ora Dios a mira nan a echonan ku nan a bira for di nan mal kaminda, e ora ei Dios a repentí di e kalamidat ku el a deramá ku el a trese riba nan, i e no a hasié. Dikon e profesia aki no a kumpli? Sí, henter e siudat a arepentí i no a ehekutá e kastigu profetisá. Por lo ménos pa un tempu, a prolongá nan huisio. E Dios di Israel tabata eksaltá i onrá di henter e mundu pagano i su lei tabata respetá. Despues di hopi aña, Nínive a bira prezu di e nashonnan rondó di nan pa motibu ku nan a lubidá Dios i pa motibu di nan orguyo. Esei ta palabra di Ellen G. White saká for di The Prophet and King na página 271. Nos por spera algu manera esaki durante e último dianan ku e último mensahe pa e mundu kai? Sí i nò. Esei ta nifiká ku lo tin hopi hende rònt mundu ku ta skucha e yamada, Sali for di dje, mi pueblo, sino boso ta bira kómplise di su pikánan i e plaganan ku ta bin riba dje lo afektá boso tambe. Revelashon diesocho kuatro. Den henter mundu hende lo tuma nan posishon i durante desafio di e bestia lo kumpli ku Dios su mandamentunan i ta keda tene na e fe den Hesus. Revelashon dieskuatro diesdos. E hendenan aki, meskos ku e hendenan di Nínive, lo ta di spar di e huisio ku ta kai riba e hendenan pèrdí. Na mes momentu, miéntras ku algun profesia, manera e anunsio di Dios ku Nínive lo ta destruí, ta kondishoná, e pueblo lo ta destruí i si e hendenan no a desviá for di nan maldat. Tin ku bai lesa Jeremias diesocho, shete te ku dies. Ta bisa, Si na un dado momentu mi deklará ku un nashon òf un reino mester wòrdu ranká afó, tumbá òf destruí, anto e nashon ei ku mi a spièrta bira for di su maldat, lo mi repentí di e kalamidat ku mi a plania pa trese riba dje. Òf si na un. Otro momento mi deklará tokante di un nashon òf un reino pa edifik'é òf plant'é, anto esaki hasi maldat den mi bista dor di no obedesé mi bos, e ora ei lo mi repentí di e bondat ku mi a primintí di bendishon'é kuné. Sinembargo, algun profesia no ta bini ku e kondishonnan aki, nan lo ta kumpli. No ta importá kon hende reakshoná, e profesianan masiátiko di e promé di e di dos benida di Kristu, e marka di e bestia, e deramentu di plaga, e persekushon durante e tempu di fin no ta kondishonal, nan lo tuma lugá sin importá loke e hende hasi. Loke hende ta hasi i e skohonan ku nan ta hasi lo determiná na kua banda nan ta pará ora e eventonan final ku e profetanan a pronostiká tuma lugá. Ki desishon bo ta tuma awor ku por yuda determiná kua desishon lo bo tuma ora e asuntu di e adorashon di Dios òf di e imágen bini riba mundu? Amen, amen rumannan. Danki ku bo tune rumannan. Esaki ta esun di djaluna 23 di yüni, un obra di arepentimentu. A kumpli. A kaba di hasi mi parti. Mi ta verwagt abo tambe ta hasi di bo, sali afó i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero si ta un kos ta stroba bo ku bo no por sali afó, semper mi a pidi bo pa bo share. I mañana mañana nos ta sigui ke mesun sheitu, so kada un ta un kayente. Keda de chun i no keda mi nada mas, nada menos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.